Ne me nu ƒom tso ɖevime fiaɖuɖu ŋutia, miame geɖe mielɔ̃na o. Ta miedana, mivana comment section a ko miedana enya yiwo menyo da ɖe comment section o. Gake mebe mabia be ye me be ɖevime fiaɖuɖua, who is a child? Ne wobe ame aɖe nye ɖevi ɖe, 1992 constitution aɖe, aleke wòkɔ defined ɖevi? Meke nye ɖevi? Who is a child? Good. Me is straight to the Children's Act 560 1998. Aleke wòkɔ defined a child le act me? Ye provisions ke wòda ɖi, wòwɔ le act me da ɖi ne ɖeviwo. Me nu ƒom tso ɖeviwo me fiaɖuɖu ŋuti. Ame geɖe ye tso mía de godzi ne va Volta Region, ne va ŋlɔ me. Wotea ɖɔ fia. Ne woɖo ɖeviwo fia ko woɖe asi ye ɖeviwo ƒo hã ŋuti. Agbotaɖo aɖe tso mía de godzi afi ma woɖo small young boy ye ko wokɔ ɖoe. Ye woɖoe nye menya be xɔ 18 gɔ̃ hafi o. Woɖoe o. Woɖoe vɔ woɖe asi eŋuti. Fifia ele Ashaiman ŋutɔ me afi ma. Gaɖewo me Ashaiman, gaɖewo me ne dze dɔ. Ɖewo nye sister tsitsitɔ la asi ye ge ɖe eme nɛ ye kpe ɖe eŋuti vie. Ye woɖoe se ele awu sukua ŋu o, se mele awu ŋu o hafi o, I don't know. But wòle be ƒomea nato kpɔ ɖe ɖevia ŋuti, ƒomea gɔ̃ hã meto kpɔ ɖe eŋuti o. Ɖevi fiaɖuɖu gblɔm mele. Ƒomea gɔ̃ hã meto kpɔ ɖe ɖevia ŋuti o. Ɖevia he dama aleke gbegbe mele easy o. Ɖevia wu SHS ŋu, ƒomea tea na wòfɛ da yi education ayi university alo ayi training college aɖe gake mewɔe o. Me nu ƒom tso ɖevi fiaɖuɖu ŋuti. Evelia, provisions mo me be wowɔ da ɖe Children's Act ma, mienya be ɖevia have the right to socialization a ɖeka ɖe le me. Ɖevia le be wòafe fe kple wo tɔwo. Ne meyɔ wo early childhood o se whatever, meyɔ wɔe ne wo fiame wo na ge na se gɔme be puberty stage akɔ yi the adolescent akɔ yi the adulthood a transitional stage wònye ye evana with nusɔsrɔ̃ geɖe ta fefe mewo ɖeviwo fena gɔ̃ hã ye hã nusɔsrɔ̃ tɔxɛ wònye. Biabia le nye be ɖoɖoewo le fia gblama eɖeviwo permit ge be wòafe fe kple wo tɔwo ano yi bɔlu ƒo ano tsatsam kpe it's like fefe yi ɖevi fena e permit nɛ me deprive na wo from wome childhood a good. Ne ekpɔ fifie ne kpɔ the Chieftaincy Act ma me state le act me educational qualification aɖeke meka ɖe edzi be le act me, but because we are in the 21st century kpakple digitalization ta kple nu technology world ɖe míele fia, every traditional council dzi be yewo mefiawo nanye gbalẽnyala. Susu ma ta amewo va wɔ constitution geɖe ne traditional councils wo. Amewo wɔ amendment hã ne wome constitutions wo yewo va de educational requirement aɖe ɖi. Ta ne va traditional councils aɖewo le aŋlɔ me alo Volta Region a, the minimum requirement a wona gea ye nye ɖewo wogblɔna be a diploma, maɖewo be DBS, maɖewo be HND. Gake ne yi councils aɖewo gblɔ ge na wo be dza first degree hafi ama nano qualified be wòaɖu fia tɔtɔtɔ paramountcy. Mele easy nenema o le jurisdictions aɖewo. Yiyitɔwo gbɔgblɔm nenema. Afia míeɖo fie míakɔ ma ɖe abe Cape Coast me la, nyɔnufia aɖe le Central Region fie ne yevugbe dom tututua nàgblɔ be enyo gbɔ. Imagine ne va kɔ wò fia yi ke be wòle memewo domi. Nakpɔ wo me paramount chiefs wo power wo carry. Nakpɔ wo. Ne ge ɖe aŋlɔ ma, ge ɖe Volta Region ŋutɔ, ʋedomewo tɔ ŋu o fi ka o. Míekpɔ míame fia gãwo fifie gbalẽnyanya fie wo me gbalẽnyanya va ɖo. Ehã, ihe li nenema. Fifia ɖevi fiaɖuɖuɔ, ne míekɔ ɖevia ɖo fia vɔ. Ke wòle be ƒomea nakpɔ gbɔ be ƒomea nana wòade sukua de ŋgɔ gake ƒomea ŋma wɔ ga ewɔ ma. Ƒomea ɖeviwo gbɔ kpɔma. Ƒomea to kpɔ ɖe ɖeviwo ŋutie. Mi expose na ɖeviwo to so much danger. Ne mieko ɖevi suewo kɔ ɖo fia, nenema wòle ema. Ɖevi fia ɖuɖuɔ enye nu yi ke ɖe fu. Ɖevi ma ele be wòanye role model ne yi me subject o. Alo woɖo nɛ akɔ da ɖe ame aɖe me afɔta be amea nanɔ dɔ wɔm ɖe eŋu alo leke wowɔnɛ. Xema hã li. Nyitsɔ debate aɖe dzɔ le nye kple fia aɖewo, nyɔnufia aɖewo wova wɔ program aɖe míele. Edziwo dzɔm be wokɔ ɖevi eƒe 4 kɔ ɖo fiae. Susu yi te dziawo dzɔ woe nye wobe ne zia li nenema, efia be lineage bubu ate xɔe wo si. Susu ma ta wònye wòɖo wo dzi kɔ. Ɖeviwo le anye o, ame tsitsiwo le anye o, fi ke wòle anye o, ele de suku o, mele de suku o, ele be woakɔe aɖo zia dzi. Nenemae wo me believe ma. Ta traditionally le efia se ma, efia gbla ma, ne ɖo mia dzi kɔ, meyi mie nyagbe kɔ vɛ kɔ, yi ko wokɔ ɖo nɛ. Gake fifia fie míeɖo, na ma fie míeɖo fie, efia se me geɖe, traditional council geɖe wɔ ɖoɖowo da ɖi be ele be na meet requirement mo hafi yewoakɔ wò ɖo fia. Ta fiase aɖewo le fie, traditional councils aɖewo le fie. Ne ɖevia mexɔ ƒe 80 o, moɖo nɛ fia o. Mienya be Ghana hã, ame yi ke nye ɖevie, ye ma me be mia ŋutɔwo mi va dzi definition ne miase gɔme. Me yi ke nye adult hã wokpɔe. Evelia, ne wokɔ ga ɖo fia wònye ɖevi nenema, efia be yi me nuzazã, yi me nudodo, mekawoe ƒle ge. Ne ƒomea lɔ̃ koe ɖoe, ele be ƒomea na wɔ ɖoɖo ɖe nuwo katã ŋuti nɛ. Gake mi bia be wowɔnɛ hã. Nye ŋkɔe nye Mama Wotso Adzagba Velia. Program ale nye Mama ƒe dzikpɔla talk show. Megblɔna na mi be nyanya mewɔ dɔ kple gbetɔ ŋutɔ. Mewɔ dɔ kple fiawo ŋutɔ. Edɔ ya wɔm melea, mewɔna research Mama ƒe dzikpɔla talk show. Foundation ŋutɔ yi me program ɖekae nye wɔm míele as a talk show. Ne meyɔ ame yiwo nye board members wo le foundation ya ta eyi megbea, ɖekɔ shock o. Amegãmegãwoe ye aɖaŋuɖolawo nye. Ta Mama ƒe dzikpɔla talk show hã, ɖe míewɔna research, practical issues, relevant issues wo ŋuti míeƒoa nu tso. Míetsona ko ƒoa nu. Yes. We are not imaginal thinkers. We are critical thinkers. Ta ɖe míebua nuwo ŋuti akpo yi ke nye emerging issues wo aƒo nu tso ŋuti. Ta akpe na mi. Mi mede link aɖe nye video ya te, nye YouTube channel, Maf TV. Click on the link na yi YouTube. Subscribe ma na attach ɖe edzi ko evɔ. Nate ava kpɔ videos wo le YouTube. Facebook enye Mama Wotso Adzagba The Second Foundation TV. Heya ke Foundation TV le ŋuti account wɔme eve le asinye. Mi follow Foundation TV. TikTok Maf TV, Instagram Maf TV. Akpe na mi sia mi me video. Ale miawoe wònyo yi koe. Mesia me na se hiã gɔme. Video ya menye drenya o. Mesia me na se gɔme. Ne miakpɔ ɖoɖowo la, akpe na mi. I'm your international gender expert, Mama.